Buenas tardes, hoy vamos a revisar este refrigerador. El cliente comenta que sí arranca pero no enfría nada. Vamos a revisarlo en la parte de adentro y vemos que no hay expansión, no está escarchando nada. Sí, eso es una clara indicación de que no hay una fuga. El abanico también está bloqueado. Vamos a desarmarlo, vamos a darle mantenimiento para ver si funciona, si no hay que cambiarlo. En un momento les avisamos cómo quedó. Servicios técnicos González. ¡Ajúa!